Helo bawb, Mr Richard sydd yma. Mae'r staff i gyd yn gobeithio eich bod chi a'ch teuluoedd i gyd yn ocei ac yn cadw'n ddiogel. Dyma fideo fach i ddangos i chi sut rydym ni am i chi i wneud eich gwaith ar-lein o hyn ymlaen os gwelwch yn dda. Bydd angen i chi mewn gofnodi i hwb, ac yna agor y diwislen. Ar ôl agor y diwislen, ewch mewn i J2E neu J2E. Ar ôl i J2E agor, agorwch fy ffeiliau, ac yna fe welwch chi bob darn o waith rydych chi wedi cwblhau yn ddiweddar. Yn eich ardal chi, fe welwch chi bod eich athrawon wedi creu ffolder i chi lanlwytho unrhyw waith rydych chi'n cwblhau adref. O fewn ffeiliau wedi ei rannu, fe welwch chi y ffeiliau arferol, sef y ffolder personol, ffolder yr ysgol, a hefyd ffolder eich dosbarth chi, sydd yn cynnwys unrhyw beth wedyn fydd wedi cael ei rannu gyda'ch dosbarth chi. Agorwch y ffolder dosbarth. O fewn y ffolder yma, fe welwch chi bod eich athro wedi rannu gwaith mewn ffolder i chi. Agorwch y gwaith ac o nawr ymlaen, fe welwch chi bod pob taflen waith wedi cael ei lanlwytho fel PDF yn hytrach na ffolder neu ffeil Word. Dydyn ni ddim am i chi agor y ffolder neu'r gwaith drwy glicio ar y PDF yma. O hyn ymlaen, fydd angen i chi glicio ar yr I am wybodaeth, ac yna defnyddio yn J2E. Bydd y daflen yna wedyn yn agor o fewn J2E, lle fyddwch chi yn gallu addasu'r daflen i ateb y cwestiynau neu gwblhau'r dasg. Mwyn ychwanegu testun neu ysgrifen, cliciwch ar yr A, ac yna cliciwch ar yr ardal rydych chi am ysgrifennu arno. Os ydych chi'n sylwi ar ôl gwirio eich bod chi wedi gwneud camgymeriad, does dim ots. Symudwch nôl i'r gair neu'r rhif rydych chi wedi ysgrifennu'n anghywir, cliciwch ar y bwysau, dileuwch y camgymeriad, ac yna ysgrifennwch yr ateb cywir eto. Ar ambell daflen, fydd angen i chi liwio mwyn cwblhau'r dasg. I wneud hynny, gallwch chi glicio ar y pensil ar yr ochr dde fan hyn, clicio ar maint y pensil hoffech chi ddefnyddio, a dewyswch liw hoffech chi ddefnyddio gan ddefnyddio'r lliw o'r palet ar yr ochr dde yma. Felly dewyswch maint a lliw, ac yna ewch nôl i'r daflen i liwio yr ardal sydd angen i chi liwio i ateb y cwestiwn, nes bod chi wedi ateb popeth sydd angen. Ar ôl i chi gwblhau'r daflen, fydd angen i chi arbed y gwaith yn eich ardal My Files. I wneud hynny, cliciwch ar y symbol yma, sydd yn galluogi chi wedyn i arbed eich gwaith. Cliciwch ar y symbol, ysgrifennwch enw perthnasol, dwi'n mynd i alw hwn yn ymarfer 1, ac yna cliciwch ar y gair arbed. Mae'r gwaith yna wedyn yn lanlwytho eich ardal My Files chi, ac ar y tab ar y top fan hyn fe welwch chi bod enw'r ddogfen yma wedi cael ei newid i'r enw ddewiswch chi. Cofiwch chi ddefnyddio enw nawr sy'n berthnasol i'r daflen neu'r gwaith rydych chi wedi bod yn ei wneud. Ar ôl cwblhau'r daflen a'i harbed, caiwch y tab gwaith, ewch nôl i fy ffeiliau, a llusgwch y daflen yna wedyn mewn i'r ffolder mae'ch athro wedi creu. Bydd eich athro wedyn yn gallu edrych ar eich gwaith, a drwy'r swigen yma, swigen siarad, dyma'r sgwrs ddysgu, fydd eich athro yn gallu gadael rhyw fath o adborth i chi am beth rydych chi wedi ei wneud. Rwy'n gobeithio bod y fideo yma wedi bod o ryw help i chi. Mwynhewch y gwaith, gnewch eich gorau glas, a chadwch yn ddiogel.